esta generación está, y me incluyo, adicta a las pantallas, o sea, estamos muy divididos en nuestra atención. O sea, raramente estás haciendo una sola cosa a la vez. O sea, normalmente estás haciendo el celular y algo más. O sea, hay un sonido de fondo, ¿no? Y el podcast, la verdad es que raramente se vuelve como tu principal foco de atención. O sea, es más que nada un sonido de fondo. Pero como sonido de fondo, y esto lo aprendí muy bien, sobre todo por el diseño de las series de Netflix, el sonido de fondo tiene que requerir un mínimo de tu atención. O sea, el sonido de fondo, si se vuelve demasiado exigente, expone esa falla en su función en el mundo.